Hello, sundor sathi sathi khan, kine ase? Aru apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Moi la naam Teshi Rengma, aru apni khan sai thaka tu hole Teshi Rengma vlog ase. Aru aji moi yate moi la friend para phone kurina matise, Chaimal Bamboo Resort te yate program ase koina, aru program la naam tu hole tu Carnival ase. So, itu ase moi la friend. Hi. Tai para phone kurina matise Bamboo Resort te. Friday tu kiman din ase? Friday to Sunday. Aru? Friday to Sunday Carnival thakibo. Aru? Aru 7 to 9 concert. Kon kon ahibo concert te? Sponsored Alobo ase. Alobo khan ahibo na? YouTuber khan sob ahibo. Ba. Sure. Hoi na? Aru aji yate entry fee tu? Entry fee 100. Ekjon de, bacha bi? Yeah. No, no, no kid, no kids, only adult. Only, let's start the video. Hi, bohi ase na? Olop birai na de. Khan kuntu side te jai ase? Moikhan tu concert jaga te jai ase, etu. Concert. Aro concert la age te aro bamboo system ase, tate bi stall khan ase. Aro? Different, different varieties, different, different stall. Aro? Tate jai na enjoy kuribo na? Please visit kuribi. Sunday tak thakibo sabi etu khan. Etu Tata la ase. Oh, 200 etu Suzuki. Etu Suzuki la ase. Aru etu Suzuki khan karne parts. Aru age te jai sabo, age te bishi ase. Enjoy kuri ase nai? Aya, iman enjoy kuri ase moi toh. Hoi. Etu etia bamboo system te jabo na. Food and courts. having a good time? Hornbill Bamboo Carnival has been made possible because of a wide range of support from individuals and organizations. Aro video bhal lagise please subscribe kuri dibi, napahoribi. Thank you for watching. Bye bye.